Dan dalam hal ini Nabi Ibrahim ketika berhadapan dengan keadaan bahwasanya Siti Sarah meminta kepada Nabi Ibrahim untuk menjauhkan Siti Hajar, maka Nabi Ibrahim pun memohon petunjuk dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Datanglah perintah daripada Allah Subhanahu wa taala agar supaya membawa Siti Hajar ke satu destinasi, satu tempat yang perjalanan Nabi Ibrahim ketika itu dibimbing oleh atau dipandu oleh oleh Jibril alaihissalam. Maka dibawalah Siti Hajar bersama dengan putranya yaitu Ismail bersama dengan Ibrahim melangsungkan perjalanan menuju daripada Khalil, daripada Palestina situ menuju ke Jazirah Arabia. Setiap kali nampak kawasan-kawasan yang dilalui di mana di situ ada tanaman dan tumbuh-tumbuhan, maka Nabi Ibrahim bertanya, di sini boleh ke? Kata Ibrahim, kata Jibril, sambung perjalanan terus. Sampai Nabi Ibrahim bertanya di kawasan yang ada tanaman itu untuk boleh berduduk di sana, disebabkan oleh kerana mungkin dengan adanya tanaman boleh hiduplah, karena orang nak duduk di tempat mestilah tempat yang dia boleh melangsungkan perjalanan, melangsungkan kehidupan. Maka ketika itu Jibril mengatakan tidak, terus sambung perjalanan sampai ke kawasan di kota Mekah, yaitu yang ketika itu hanya dipenuhi dengan padang pasir dan batu-batuan dan juga gunung yang tak ada sumber kehidupan sama sekali. Maka ditempatkanlah di situ. Kata Jibril mengatakan di situlah tempatnya. Maka ketika dibekalkan dengan beberapa bekalan oleh Ibrahim, yang ketika sampai itu tak sampai duduk pun di situ Nabi Ibrahim, sampai dah letak situ terus tinggal. Setelah mengucapkan selamat tinggal kepada anaknya dan juga kepada istrinya Siti Hajar, maka kata Siti Hajar, ya Ibrahim, kau tinggalkan aku di tempat seperti ini yang tak ada sumber kehidupan. Adakah engkau disuruh oleh Allah atau ini kehendakmu? Kata Ibrahim mengatakan, aku disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Siti Hajar mengatakan, idan lan yudayyi'ana, kalau begitu Allah tidak akan menghampakan kami. Maka ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim naik ke atas satu bukit berhampiran dengan Mekah dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Wahai Tuhanku, aku tinggalkan ahli keluargaku dan keturunanku di tempat yang tidak ada sumber kehidupan, tidak ada tanaman, tidak ada tumbuh-tumbuhan yang boleh dimakan, di tempat rumahmu yang dimuliakan di Baitul Haram, untuk mendirikan solat di situ, dan berdoa kebaikan untuk anak dan keturunannya. Maka disambunglah perjalanan oleh Nabi Ibrahim kembali ke Palestina atau kepada Khalil, kepada keluarganya yaitu Siti Sarah. Di situ Siti Hajar berada berdua dengan Ismail 1 hari, 2 hari dan pasang kemah saja. Kemudian makan makanan yang disediakan oleh Nabi Ibrahim, sampai bekalan makanan itu setiap malam hanya, coba bayangkan, tengok malam tengah-tengah padang pasir, tengok langit itu hanya bintang-bintang saja. Nak pergi ke mana, tempat dikelilingi dengan batu-batu, gunung-gunung gelap gulita, bukan ada lampu macam boleh nak menerangi jalan. Keadaan waktu itu sukar. Sampai pada akhirnya bekalan yang dibawa oleh Siti Hajar itu habis. Maka Siti Hajar pun dalam keadaan risau akan anaknya yaitu Ismail yang masih kecil, yang masih menyusui. Maka Siti Hajar terdetik dalam hatinya, mesti ada usaha ini nak cari nak meneruskan hidup ini. Maka dia pun cuba lari pergi ke mana, naik ke gunung Safa, bukit Safa, untuk tengok barangkali ada sesuatu yang boleh dilihat
atau dimanfaatkan untuk meneruskan kehidupan itu dalam keadaan risau juga, meninggalkan anaknya seorang diri. Dia tak mungkin akan bawa anaknya pergi mencari sesuatu karena dirinya pun lemah dengan kekurangan makanan. Kalau membawa anaknya sekali lagi atau dibawa anaknya untuk mencari makanan akan memberatkan kepada Siti Hajar. Diletakkan anaknya di tempat peristirahatannya atau kemahnya, menjadi penenang kepada Siti Hajar. Suara tangisan Ismail itu sambil Siti Hajar mencari, dia boleh dengar suaranya Ismail di dalam keadaan yang kalau dia masih dengar masih terhibur sebab masih ada anaknya. Kalau tak dengar tangisan tu yang risau, mati ke, ada serigala ke, ada binatang buas ke, tempat padang pasir apa saja boleh jadi, ular ke, apa saja boleh berlaku. Jadi suara tangisan Ismail itu menjadi penghibur kepada Siti Hajar atau penenang ketika beliau sedang berusaha mencari air. Naik ke atas bukit Safa, tengok sana tengok sini. Sebelum pergi ke Bukit Marwah, turun dulu pergi tengok anaknya macam mana. Pergi ke Bukit Marwah. Bukit Marwah daripada kawasan tempat Siti Hajar meletakkan putranya Ismail dengan Gunung Marwah itu agak jauh. Kalau naik ke Gunung Safa masih boleh dengar, karena antara tempat diletakkannya Ismail dengan Gunung Safa dekat. Sebab waktu itu ada dikatakan Ismail diletakkan di Hijr Ismail yang sekarang jadi Hijr Ismail. Jadi daripada Hijr itu ke Bukit Safa dekat, tapi kalau ke Bukit Marwah jauh. Jadi ketika naik ke Bukit Safa dia boleh dengar suaranya, masih terhibur. Ketika pergi ke Bukit Marwah baru naik jauh sikit dah tak dengar suara Ismail, makin risau dia, patah balik dulu, tengok dulu macam mana keadaannya. Ternyata ketika menuju ke kemahnya baru terdengar suara tangisan. Kemudian sambung balik pergi naik ke Bukit Marwah dan begitu seterusnya, mencari asbab rezeki yang diberikan oleh Allah dengan naik Safa, dengan naik Marwah, begitu seterusnya. Patah balik tengok kepada putranya, Nabi Ismail, khawatir apa saja boleh berlaku, yang pada akhirnya setelah 7 kali mencari air di Bukit Safa dan Marwah, akhirnya terkeluarlah air yang dinamakan Zam-Zam. Ada yang mengatakan air itu Jibril yang menghentakkan kakinya ke bumi sehingga memancutlah air yang dinamakan air Zam-Zam. Ada yang mengatakan daripada kakinya Ismail. Terlepas daripada siapa, falhasil keluarlah Zam-Zam. Disitulah harapan makin tinggi pada Siti Hajar, di mana dengan adanya air ini boleh menyambung kehidupan. Di situ Siti Hajar membuat macam haud, macam kolam, supaya air itu boleh bertakung dan boleh diminum oleh Siti Hajar dan juga anaknya. Dengan adanya air itulah yang menjadi sumber kehidupan utama. Air semakin banyak dan keluar, dan mulai nampak burung-burung pun datang. Nampaknya burung-burung datang ini menyelesaikan kepada Siti Hajar yang sekian lama berada di tempat itu tak ada sumber kehidupan, la burung wala apa tak nampak. Kalau malam pun nampak bintang saja di atas macam tu. Faham Tom? Dan juga coba bayangkan kalau masa itu musim sejuk, macam mana sejuknya. Kalau musim itu musim panas, macam mana panasnya. Kita sekarang kalau pergi ke Tanah Suci Mekah tu kan, kalau dah nak pergi ke masjid, keluar daripada masjid cepat-cepat nak masuk hotel. Masuk ke hotel Safwah itu wala Zam-Zam, lega pasal aircon dalam. Tapi kalau di luar nak jalan keringat, panasnya sampai berapa darjat Celsius. Falhasil satu keadaan yang yang sangat sukar dihadapi oleh seorang perempuan sendirian, membawa anak lagi. Kalaupun sudah sendirian itu sudah susah, ini ditambah kesusahan membawa bayi
yang itu mencabar kepada perasaan dan emosi. Kalau dirinya sendiri mati umpamanya sendirian, masih lebih ringan berbandingkan dengan melihat anaknya yang masih kecil yang memerlukan kepada kasih sayang. Ini adalah merupakan satu dugaan yang berat dihadapi oleh seorang wanita Ummu Ismail, yaitu Siti Hajar. Falhasil, ringkas cerita, mulalah ini burung pun sudah mula berkumpul, burung pun berkeliling di atas karena air merupakan sumber kehidupan bagi burung juga. Datang kabilah namanya kabilah Jurhum daripada Yaman, melihat burung berterbangan di atas. Kabilah Jurhum ini adalah kabilah yang selalu berpindah-pindah, mengikut di mana ada air dia akan pergi datang situ dengan kemahnya. Nampak ada burung maka didatangi arah burung itu berhimpun, maka didapati seorang wanita bersama dengan anak kecilnya, dan ada air di sekelilingnya. Kabilah Jurhum ketika itu kabilah daripada Yaman yang kabilah yang baik, dan datang meminta izin kepada Siti Hajar untuk membangun kemah di mana sekeliling atau di kawasan tersebut. Kata Siti Hajar sebagai tanda hormatnya kepada suaminya, dia tidak mengatakan ya silahkan, katanya kamu boleh duduk sampai suamiku datang. Nanti suamiku datang tanya dengan dia, boleh duduk atau tidak. Untuk sementara ini diizinkan sampai suaminya datang. Kalau suaminya kata tak izin, khalas telak bara. Maka dalam hal ini Siti Hajar menghormati keberadaannya sebagai istri kepada suaminya, untuk tidak mengizinkan sesiapa berada dekat dengannya tanpa izin daripada suaminya. Maka setelah sekian lama Siti Hajar bersama dengan kabilah Jurhum di situ, Nabi Ismail pun sedikit mula tumbuh dewasa, kanak-kanak tumbuh sebagai kanak-kanak, bergaul dengan anak-anak orang-orang Jurhum. Orang Jurhum ini orang Arab. Nabi Ismail ini berasal daripada bukan Arab, tapi bergaul dengan Arab, akhirnya dia pandai berbahasa Arab. Pergaulan itu sampai tumbuh dewasa, akhirnya berkahwinlah Ibrahim dengan seorang perempuan daripada kabilah Jurhum. Falhasil, kawin dengan satu perempuan. Maka tak lama ini ketika nampak perkampungan itu sudah mulai ramai orang, Nabi Ibrahim pun seronok. Yani karena apa? Karena apa yang telah ditinggalkan oleh Nabi Ibrahim akan istrinya dan putranya, yang beliau risau akan keselamatannya, nampak sudah mulai kawasan tersebut ramai. Dan inilah janji Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga hambanya. Di sini kita belajar beberapa perkara ya, tentang tawakal kepada Allah, tentang kamalul thigah, yakni keyakinan yang kuat kepada Allah, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala tidak akan membiarkan hamba-hambanya yang taat di jalan Allah untuk dibiarkan tanpa diberikan penjagaan dan pemeliharaan serta kemudahan oleh Allah. Namun perlu bersabar, perlu berusaha, perlu bertawakal, dan perlu berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dituntut kepada kita bila mana berhadapan dengan permasalahan adalah tawakalnya kita dan menyerahkannya segala urusan kepada Allah Subhanahu wa taala, ridhanya kita atau tidak. Dalam kondisi sekarang pun kita berhadapan dengan pandemik ini, COVID-19, berbagai macam dugaan demi dugaan, ya kan. PKPB pun diperpanjang lagi pun, tak tahu keadaan masjid pun macam mana, belum lagi keadaan kerja macam mana, ya kan. Dugaan bukan mudah ya. Tetapi kalau kita bandingkan dengan apa yang dihadapi dengan dugaan-dugaan orang-orang lain, mungkin yang diduga orang-orang yang disayang pun oleh Allah Subhanahu wa taala juga diduga dengan dugaan yang jauh lebih berat daripada dugaan yang kita hadapi. Perlunya kita belajar dengan dugaan orang lain dan bagaimana sikap mereka, orang-orang yang mulia ketika berhadapan dengan dugaan. Kita pun perlu belajar daripada mereka untuk berserah dan juga menerima sebagai satu imtihan, satu ujian untuk kita dapat melepasinya bila mana kita serahkan segala-galanya kepada Allah. Falhasil, singkat cerita, akhirnya Nabi Ibrahim pun
membangun Ka'bah bersama dengan Ismail.